Ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka na gone ni dau toka mai na yakavi ni vakadromu siga nikua. Ena vuku ni kena dau namaki tu na porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi taucoko sara, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Snack crackers for more moments worth sharing. Kele noda moni na itokani. Au Mika Qalo Bula. E gode Misi. Na vale sara sema voli tu mai na yakavi ni Tusiti nikua. Super Tuesday, ia vei keda so se marautaki tu na kena suka tu na cakacaka. Vakele tiko na draki suasua. Ia. Ena noda vanua sa yaga meda na qaqarauni tiko kina ena vuku ni vakau lori. Levu na vakacalaka yaco tiko na noda veitolo ni gaunisala. E levu ga na vakacalaka, baleta wale ga na noda sega ni qaqarauni vakavinaka na draiva dau vakau lori ena vuku ni veivakaleleci ena veitolo ni gaunisala. Kevaka o muria na lawa ni gaunisala, cici tiko na totolo vakarautaki vei iko, o na sega ni rawa ni yacovi iko na leqa ni nomu vakau lori ena veisiga kece sara. Io, dina sara. Se cava, marama tau? Io, dina taucoko. Iko sega ni macala kevaka mo draiva ni dika. Kua. Vakadua ga. E sega, au tukuna, mo sevu ni marama mo draiva ni dika. Rawa, rawa, rawa. Right, mai, cava na kena dredre? Io, ni o a dau vakatatalo. Io, ni dau vakatatalo. E duidui kina o keimami vei kemuni. Right. Keimami sega tale ni dua na cakacaka e vatikitiki ni dika, o koya kena iuli e rua na qia balavu. Io. E? Bili qai liu, bili qai muri. Bili qai liu, bili qai muri. Koya na kena iuli e rua na qia balavu. O koya ni to drai muri, toso i liu. Io. Ni ko drai liu, toso i muri. Io. Na, e rua na qia balavu, tiko vaqo i liu, sa bora na dika. Na, au sa raica na dika. Excavator. Na excavator. Yes. Io, na kena. O koya sega ni uli vaqo. Escalator. Escalator. Na, o koya e uli e rua na qia balavu. Koya ni o kemuni marama balavu, ni na veituleyaki tu ga vakamalo vaqo. Ua, au vulica qori, vodo rawa. Right. Rawa. Na cava ni matai ni ka iko via kelia? Ni o draiva ni dika. Ena vakatautaki ga. Ena vakatautaki ga. O, correct. Kele na nuku. O se tiko mada ga na nuku. Right, mo kelikeli vei? Io. Na nuku e tiko i vei? I vei na vanua? I Matasawa. Right. Io. E rua tiko na nuku, nuku vula se nuku kaka brown, kaka qe. Ni o sa na kele vaqo na nuku, ni o sa kelikeli qori i Matasawa. Qai tasova mai loma na wai, cava na cakava as a digger driver? Au na biuta tu mada ga vaqo, me lako tu na wai, me lako sobu na wai. Oi, me baleta na wai ena lako sobu. Na yavamu. Biuta vaqo, sa kuretaka vaqo, oti sa qai biu. Ia, vaya. Sa kuretaka vaqo? Sa kuretaka vaqo, oti sa qai biu vaqo. Oi. Vinaka, vinaka. Io, oi, okay. Sa au raici iko tiko marama vinaka ni o dau, iko mo na apply. Io, se ka lailai dau sereki na koro, dau cakacaka ni gaunisala, ko na kena tatu kena gaunisala na Kings Road. Right, Johnson. Ni na qereqere na ka kece, na yama vei keitou. Right, right. Keitou qereqere qori ko cici tu kina qori na Kings Highway. Io. Oi, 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 sa dina. E, na vuna noqu, au sa dau raici tu, keitou veisilimi tu vaqo i wai, e dau lau, ni ra vaqo, ra sa dau qai vakatitobu tale ira na wai keimami sili tu kina. Right, right, right. Keimami dau sarava tu, keimami dau gole yani, keimami dau lai dadabe tu, keimami dau saravi ira tu. Right. Lako yani lai taki mai na qereqere, taki mai na qereqere. Kau cake, dau tu vaqo na lori. Right. Soma kina na qereqere, toso cake na lori. Vatu vaya. Isa, au raici kemuni tiko ni marama balavu, ni ganiti kemuni vinaka na dika levu, dika balavu, me balavu. Na ganiti kemuni vinaka ni kelikeli vua na dua na draki ni wai ka titobu. Io. Vakabibi na draki ni wai koya sa benuci tu vakawasoma, io, benuci tu vakawasoma, sa levu tu kina na soso, io, ka na gadrevi me na savasava vakavinaka, me rawa ni flow vakavinaka na wai ki na loma ni waitui, io, me drodro vakavinaka tiko, me ra na bula kina na kanace. Io, me ra na bula kina na kanace. Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na lewe kanace. Dou sema voli tu mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Kevaka vei kemuni kece sara na contractors, ni vakasaqara tiko e dua na marama draiva ni diga. O, part time. Marama tau qo sa tiko vua na ivola ni draiva ni diga. Kalasi vica ya? Io, draiva ya mo dabe se tu cake. Hai! Sega, mo ni qeli tu vaqo i cake. Io, so na gauna na titobu na qara, na kelia koya dodonu me na tu cake. Me na gatova na qara, qai mani qai biuta donu na imeni nona diga, me na kelica mai. E tiko cake na iwalewale, sega tale ni lai gato tiko vaqo. Au na muria tale e dua tale gaunisala me rawa ni kua ni lai gato. Valusi benisini, valusi benisini. Muri, muri. Sega, ma muri. Ni sa na lewa tu, ni ratou ni sa kevaka tu vata ka vodo na batini baba. Mo kele sobu tu ka na qara batini baba, sa tini vaqo i liu. Mo qai muri tale vaqo i muri, o na lutu. Io, right. O na vinakata ya. Io, no. O na lutu, na nomu diga, na lutu sobu i baba. E dua ga na gaunisala, muri yani vaya. Iko ga mo na tucake, kelia vakavinaka mai. Sa vakasavasavataka, kevaka me qara ni benu beka mai na koro. Io. Kelia vakavinaka, sa qai tukuna vei ratou me simenitaki, biu vakavinaka kina. Vamarau vakavinaka kina na benu mai na koro. Se gaunisala cava tale vei muri iko? Experience o iko na ka ga da raica, ka ga da raica. Se ko na au tukuna tiko vei kemuni na contractors ni sema tiko mai na ka, levu na turaga ni Viti. Era sa taukena tu na veikabani levu. Right. Era contract tu na veikabani na cakacaka tu na veitaka gaunisala. Io. Kevaka era gadreva tiko e dua na draiva ni diga, marama tau qo. E ganiti koya vakavinaka. Vaka sa gole ga iko ni tiko vei iko na experience, dau keli. Au sa draiva oti, sa era ro. Benu mai na koro. Ro, na noqu cakacaka qori, vou. Io. Na kelikeli va na isivi. Sega, bau se bera vakadua ni vakayagataka na diga. Io, tovolea mada na diga. Io, dua na gauna gole na koro na diga me laki koya na caka baniua. Io. Au a mani lai vuki tu vakalailai na draiva diga. Era sega ni dredre sara. E rawarawa toka ga, io, e dua na cakacaka levu toka vua. Ia, au raica toka ni ganiti kemuni ga vakavinaka marama. Isa, dua na dredre le, dua na cakacaka bibi dina o koya, e? Io, so levu. E, Moniti. Rogoca, rogoca. Baleta ni o kelekele da dau saravi ira na kena dau. Io. Eda kila vinaka sara ga, sega, koya qo dau job. E mataitaka dina na kelia na ivakata, e? Right. Me kelia, biuta vakamatau nona benu, e rairai vinaka tale ga na batina. Me rauti ira vinaka ra dau vakatatalo. Io, dina sara, dina sara. Era nite. Right. Eda kila vinaka sara tu ga, o koya qo e cakacaka vakavucesa. E sega ni cakava vakavinaka na nona itavi. Levu ga na kurea. Io, levu na kurea, levu na rorogo. Levu na rorogo, taka, taka, levu na isau da soli kina, lele, de mai lusu wale tu kina na nona seli. Kemuni marama tau, kevaka ni cakacaka, kevaka mo ni kelia mada ga na nona draki ni wai, vakabauta 2 ga na miniti. Vakadua? E, ni dau cakacaka o yau. Isa, au kila sara ga. Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers, for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ia tomani ka vakori na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakaraubuka siga nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers, for moments worth sharing. Aha. Ni vinaka vei kemuni kece sara wekada ni dau vata voli toka mai ena yakavi vinaka edaidai ena vuku ni lesulesu mai na cakacaka. Tomani tiko na golegole i vale beka ena yakavi vinaka nikua. Right. Kei kemuni na sema toka mai na noda veivalevale. Io. Ena vuku ni kena vakabutari. Vakayagataki tu beka na vakayakavi ni se bera na lotu na 7 na kaloko. Dina sara. Sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara. Donu vakavinaka. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara sema tu mai na veiyasai vuravura. Ena live stream o ni dau sema mai kina se ni sarasara tiko mai ena nomuni vale, connect back ena talevoni kei na screen levu mo ni sarava keitou tiko mai kina. Vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua. Bye bye sara mai, vakabula tale tu ga yani vei Maku. Sema tu mai na vanua levu Australia ena yakavi vinaka nikua. Vakacava mada o ratou na lewe ono na wekadatou e qarava ena tabana ni bula mai Lau. Dua na tukutuku veivakurabuitaki, right, vakaciri loloma ni da vakasamataka mada, e? Na nodratou sa ciri tu ena loma ni 30 vakacaca na aua. 36. Ena wasawasa voravora. Right. Wasawasa vakaLau, e? Donu vakavinaka, Lau Waters. Io. Sa bu, sa sega na vosa me vakamacalataka. Right. Sa bu kalougata dina ni ratou bula. Au raica toka na mataka ni siga ya, na kena biu cake tiko na kena post ena monalivaliva. Mataka ni Vakaraubuka, e? Kemi dau nuinui toka na ciri mai Vanua Levu. Io. Ni tiko tale tiko na yatu Viti e loma. Io. Donu vakavinaka. Na yatu Lau. Rawa ni o na lai takasi kina. Ni o qai ciri ena yatu Lau. Io. Na vakasama sa tu sara tu ga na wasawasa Rabailevu. Sa donu vakavinaka, Dakonituba. Dakonituba. Right. E? Na kena rerevaki, ni mai yaco vei iratou na veiwekani ena siga vica sa oti. Ni ratou bula sa dua na ka na kena. Donu vakavinaka. Ratou sa yaco mai na koro turaga levu qo Suva ena vica na siga sa oti. Ratou sa tiko na valenibula mai Tumi. Raica tiko na noa, lai veisiko sara tiko vei iratou na Siga Tabu. Na Siga Tabu, na Siga Tabu, na turaga na Prime Minister. Da vakavinavinaka tiko ena vuku ni nodratou nanumi tiko na lewe ono ya. Da raica ya na luvu ya, au mada ga vakabauta na cakacaka sara ga ni Kalou ya. Io. Na kena veimasulaki. Sa liga ni Kalou, ratou liga ni Kalou, eratou sa vakabulai sara ga kina na weka ni vuvale oya. Na veimasulaki sara ga na noda na lewe ni vanua. Se na vuvale taucoko sara ga. Au mada ga sega ni dua na veiwekani i kea. Loma ni vuvale, vakabauta ni sega wale ga ni o yau. O keda kece. Io. Eda na masulaki iratou vata, baleta ni eratou wekada. Eratou lewe ni vanua, eratou veiqaravi ena noda tabana ni bula. Eratou gole tiko ena vuku ni veiqaravi ena dua na vanua ki na dua tale na vanua. E yacovi iratou na vakacalaka ya, kevaka me na yacovi iratou, eda na lolosi taucoko. Ena vuku ni veiqaravi vinaka eratou laki cakava. Bau vakacava na nodratou italanoa? Yabaki sa oti, a qaravi tale ga kina na soqo ni vakamau ni vuniwai Joni. Sa dina. E tauri mai o koya mai Dreketi, mai Macuata. Right. Na vuvale i Father Kaminieli Nivoi. Right, Kaminieli Nivoi. Mai Nadakeke Estate. Mai qaravi kina, au sa dua na ka na noqu nanumi i madam, e? Right. Na marama na watina. Ena nona sa pou sa sega ni tiko dei. Right. Sega ni yate dei ena itukutuku sa ciqomi rawa. Kei na vuravura sa, au mada ga qai vakasamataka, 30 vakacaca na aua ya. 36. Sega ni rawarawa. Right, sega ni rawarawa. Ni rawarawa dina, o rai tu vaqo, cadra matanisiga, lai dromu. Sunburn na matadratou, sunburn. Io. E? Io. Da qai vakasamataka, vakavinavinaka levu ena waqa levu qo na nodratou na Gounder, e? Gounder, e? LP12. LP12. Kei ratou kece sara na kena crew. Na vakabula tiko yani vua na kavetani ni waqa qo o Adriano. Me au sa bula re, gone mai na koro. Isa. Mai na Korovou, Kubulau mai Bua. Right. Me au sa bula re, me au vakanuinui re tu ena vuku ni veiqaravi. Kei kemudou kece sara na kena crew, e dau veivuke ena vuku ni nodratou vueti ena bogi ni siga oya, sa vakavinavinakataki sara vakalevu. Da raica na domo ni kaci ena gauna ya, e? Dau vakaukauwa tiko, dau vakaukauwa tiko, e? Sa ka dina sara. Koya na da rogoca ena video ya. Da sa raica sa tu sara tu ga ena iyaloyalo ni mate ya. Io. Ni sega na kana. Sega na kana. Mo qai vakasamataka, na vuravura ya sega kina na rawa kina na moce. Io. Sa balavu na qalo. Right. Coba tu na life jacket, ko na qiri a ciqomi ena siga ya. Io. A ciqomi sara mai Lakeba. Talanoataka mai na ka yaco, e. Tukuna na gauna ratou sa vakarau bibi kina o kavetani na ka sa yaco na leqa. Sa yaco na leqa. Sa ka sa qai cakava o kavetani ya, ko sa qai vesuka vata koya na cote. Right. Na cote na idabedabe ni waqa. Right. Vesuka vata koya sa qai veivukei na nona life jacket o koya sa qai solia vei dua tale na liga ni veiqaravi. Right. O Maca. Maca. Dua vei ratou na liga ni veiqaravi. Maca Lutunauga. Io. Right. O Maca e sega ni matau sara tu vei koya na qalo. Right. Sa qai mani solia me veivuke vei koya. Kei na nona kukube toka ena kau ya. Io. Sa dua na ka na kena vakasama. Na dua na ka na kena vakasama na nodratou taura dei toka na tiki ni kau ya. Right. Ena nona, kevaka me ratou tawase me ratou dui qaloqalo. Sega kera ni yaco kina. Se toso qo na vaqaqara. Io. Ni yaco ya, tauri ratou vata, lako tu na lagasere, na masu. Ena vuravura ya sa sega tale ni dua e voleka, sa voleka duadua ga na Kalou. Dina sara, dina sara, dina sara. Na masu, na ka kece vaya, kevaka dou se dau lotu, eda sa na lotu, e. Ia. A ka roga ni dua na cagi laba levu, Winston sa cici mai. Ni sa tu mai na dua na. O, ia, Winston mada da toka qo i vanua. Toka i vanua, e? Ni dua tani na vuravura, e, sa wasawasa. Biuta na vale mo qai cici vale. Tamani masumasu ni cakava tiko, na gauna sa liu tu kina o Winston. Na veiva sara tu ga ya. Ni yaco yani ya sa qai ciqomi na itukutuku na veika, io, na kui. Na vanua e ciciva mai na kui. Eratou muria toka mai tukuni ni ratou laki kalougata sara. Right. Eratou mai vueti vei iratou na matailawalawa ratou gole yani. Donu vakavinaka. Ia, dua na gauna lekaleka mai qo, da na qai sasaga veitaratara vei iratou. Right. Kevaka mani dua vei iratou e galala, me na qai veitalanoataki, me na gole mada mai, me na mai vulagi ena Viti FM. Me mai sereka. Me mai sereka wale ga na italanoa ni veika mai yaco vei iratou ena bogi Sigarua, bogi dua. Io. Na nodratou ciri voli tu ena wasawasa vakalawa. Sa vakamacalataka toka o Doctor, vuniwai Johnny, ni sa basika mai na vanana ni ratou sa koso sara ga ya. Right. Sa lekaleka na raici iratou sa na via leqa beka ga i kea, e? Donu vakavinaka sara. Na masu, da qai raica kina na nodratou cavuka ga nodratou masu ya, ratou sa raica tale ga na. Na cava? Dua na gauna lekaleka sa yaco yani na waqa. Na waqa, na ciri ni waqa. Io, na ciri ni waqa. Donu vakavinaka sara, donu vakavinaka. Kevaka o kemuni a marama tau, mo ni ciri tu vaya na gauna ya. Ho. Na cava na imatai ni ka o na vakasamataka? Se o cei na imatai o na vakasamataka? Na vakasamataka ga mo masu vakaukaua mo rawa ni bula. Io. Sa tale ni dua na ka tale, cici mai na. O cei na imatai ni tamata ena votu ena nomu vakasama? Wili, o ratou na luvemu. Io. Ya na imatai ga ni o na vakasamataka, imatai ga ni tamata na vakasamataka. Right. E? Baleta ni dua na ka na yaco vei kea, eratou na sega ni na vakatinani. Iko me qai kua ni kaci iko na qio. Wili. Ko me vakatikatia toka. Vakatikatia. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers, for moments worth sharing. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with VG Narayan? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Tusiti nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers, for moments worth sharing. Sa qalo tu iko marama tau vata kei ratou na lewe ni nomu cakacaka, e? O ratou na cakacaka va na Viti FM. Ena gauna au sa resign kina o yau. Kemudou a gole beka i Lakeba. Dou a gole va na dua na sevens. O iko sa na qo, o Demesi sa na qo. Dua na sa ni paini sa na qo, Maria Solomon. Dou sa lili tu, e? Qai sa na waqa sa koko mai na uca vata kei na. Qai katikotiko mai vamalua dua na qio. Matai ga ni qaqa tiko na nomu qaqa lailai. E se toba, se da kila ga na noda na ivola tukutuku ya. Io. Ni toba e dela ni wai o Jisu. Io. O yau tale ga na kila. Na vakavinavinaka vei iratou. Na kavetani ni waqa ya o Andrea, rau a vuli vata vata kei na dua tale ga na cauravou ya, nasi tale tiko ga. Rau a kalasi vata tale ga ena koronivuli na Marist Brothers High School, a rau a qai kidacala ni rau a kila tale tiko na boya na yacana. Io, a rau a qai mani kidacala ni rau a laki sota tale tu o rau. Dua na gonevuli ni Marist Brothers High School e vueta tale e dua tale na tacina vakavuli ena dua na gauna rau a vuli vata kina ena 2009 ena koronivuli na Marist Brothers High School. Vakabula tiko yani vei kemudrau na OB, vinaka vakalevu sara na dau yalodei tu. Dina sara. Vakabibi ena kena qaravi tiko na itavi ni veivueti vakaveitacini kei na cakacaka bibi ena kena mai rawa na bula ena macawa sa oti. Vakavinavinaka sara kina vakalevu vei OB Adriano, kei iratou kece sara na crew ni LP12. Mai caka tale ga na vakamamaca levu ena Siga Tabu, e? Io, a vakamamaca ra bau mai vakamamacataki kina na liga ni veiqaravi, veivuke na nodratou mai vueti. Dina sara. Na lewe na vuvale, ka ratou a mai qaravi toka qo ena loma ni Wavu Levu e Suva. Io. Era lako na vuvale, era lai vakamamacataki iratou na Raijeti. Na veivuke levu. Right. Ena vu ni itavi levu ratou a cakava. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Na isolisoli levu kei na veika ka sega ni uasivita na bula ni tamata. Dina sara. Io. Donu vakavinaka. Da qai vakasamataka, eratou na vakarorogo tiko mai na tabana ni veitosoyaki e wai. O ira na kena dau era vulica, dua na ka bibi. Na donu me da na veitalanoataka na kena vulici na waitui, e? Dina sara. Kevaka oqo me da vulica wale ga na vanua e dau lako kina na kui. Io. Kevaka ena rawa ni vulici ga ya, ena rawarawa sara na nodra rawa ni vueti na wekada ka ra yali waitui. Dua na mai. Na gaunisala e dau muria na kui. Kevaka e dua e luve mai sa na dua oqo. Right. Kena balebale na, kevaka e ciri mai na ciri vei. Right. Baleta na kui ga na kauti koya tiko, e? Io. E dua na ka me da na sasaga kina vakaukauwa, kevaka e rawa ni da na vulica se da lai dikeva vakatitobu. Salamuria dua na itukutuku a ciqomi rawa qo mai Qoma. Oi, Qoma? Io, mai Qoma. Dua me ratou luvu. Dua na cauravou mai vei, e vasu i Qoma. Oi, vasu i Qoma. Io, gone mai vei keitou i Wainunu. Right. Bau lako tale tu ga na ilakolako ni Nunu, dua na soqo levu a qaravi mai na voli kei Tailevu. Qai nodratou itavi mai Qoma me ratou a Nunu. Na Nunu. Right. Mai Coi, waitui, e? Io. Era mani cici kina vica vata na faiba. Era cici era lako ki Nunu, io, o cauravou qo a vodo yani o koya e dua na faiba. Na gauna sa ra biubiu me ra sa lesu mai kina. Sa qai o koya a vausa ni cauravou yani qo. Io. Sa qai tataunaki koya vei dua tale na boy. Dua tale na faiba. Dua tale na faiba. Oi, qai pitaki. Oi, ko sa nunu tiko. Sa nunu tiko. Sa donu. Sa cici na faiba ko usa ni koya yani. Sa yaco mai na ilakolako, sa mai yaco, qai guilecava me pikitaki koya mai o koya boy ko a tataunaki vua. Ni me qai pikitaki koya mai. Eratou sa yaco mai na walu na faiba qo. Era sa mai kele, sa qai tarogi vei kino, cavuti sara na yacana. Laki cavuti vaqo na yacana, sa qai, e sega, au a tukuna vei iko mo qai pikitaki koya mai. Era cici lesu na mata ilakolako qo, era lai vaqarai koya na vanua e tu kina. Qai sa karobo na vanua, e? Era lai vaqaqara, lai vaqaqara, vaqaqara, sega ni dua kunei koya. Io, na italanoa qai ciqomi koya, qai ciqomi na gauna a bula mai kina na cauravou qo. Right. A tukuni o koya, na gauna ga sa veirai kina, sega ni dua na ka e kunea. Ko na ika ga sa vana tu, sa mani vesuka tani dua loma ni lasi boto ni rai ya. Io. Me na kakua ni kauta mai vata kei koya, de ra na qai rai vakacalakataki koya. Right, na qio, na ika levu, e? Na kedra. Sa qai mani toso, tukuna o koya, na ka ga e votu mai na nona vakasama, sa laivi koya ga, coba ga na samarini. Davo tu. Sa na ka ni cegucegu, sa qai saga tu me ciri. Tukuna o koya, vanua ga laiva. Sa bogi na vanua. Vanua ga sa na tao kina qo na yadrena, se dua na ka tao kina, qai ki votu cake. A toso tu ga vata kei na kui. A sega ni qai vavaoca koya na qalo se cava ya. Oti ya, na gauna e yaco tu kina vakasaqaqara qo, sa lesu mai, lesu tu mai na volitaki ka i Suva, e rua na veitukani. Sa dina. Via voleka toka na 60 na qase. Vata kei na makubuna. Lako mai o koya raica ni kubou tu, ni waqa tu na sasa i Batininuku. Tara sara o koya, e vei? Tukuna o koya, dua na vakacalaka levu. O koya e yali mai waitui, keimami sa lesu mai qo, keimami vaqaqara. Keimami vaqarai koya, e se bera ni kune. Lako lai biu na sede. A talai na makubuna, tukuna me kauta mai na batiri. Batiri vou koya toka mai vale. Kau mai. Kauta mai na Toshiba vou qori, biu, check-taki na cina, set. Tarogi iratou na vo ni boys. Se vo levu na benisini. Taroga sara o, io, se vo tu qo na benisini. Taroga sara o koya, dou a lai nunu i vei, vakamacalataki sara na vanua a nunu kina. Okay, vica na kaloko. Vakamacalataka na vica na kaloko, sa donu. Biubiu na qase, sega ni ciciva tale o koya na vanua, na experience tu vua, e? Sega ni ciciva o koya na vanua ratou a lai nunu kina. Qai biuta tale vakababa vaqo. Sa dina. Vanua lako mai kina na kui. Na nona experience. Ko sa cakacakataka koya na vanua ratou biuti koya kina. Cakacaka. Na vanua sa rawa ni yaco kina. Na vanua koya time qo, gauna qo, right. O ratou na kena vo, ratou cici tale na vanua ya, ratou lai vaqara kina. Vanua ga ratou nunu kina. Io. Cici gutuva vaqo, tukuna o koya vei na makubuna. Kevaka e ciri totolo. Io. Sa na pasi. Kevaka e bera, kedaru na sotavi koya i ke. Na vanua e time-taka o koya, na vanua e cici yani kina na kui. Sa yawa, e? Na ka ga mo cakava qo na maku, e makubuna o koya. Cobara na batiri vou qori ki na cina vou qori. Io. Right. Shoot. Right, waqa vinaka. Ka ga qo mo cakava. Cina e loma ni wai, cina e dela ni wai. Cina e loma ni wai, a valata vaqo, cina e dela ni wai vaqo. Cina vaqo e loma ni wai, ya ga na nomu job. Sa donu. Cakava tu vaya na cauravou lailai qo. Toso tiko na faiva. I sa rau lai wawa tu rau na vanua e lako tu mai kina. Oi, na vanua e lako mai kina. Vararai tiko, vararai. Qai kidacala dua na gone e cina sobu vaqo me cina cake. Sa raica o koya na taliva ni submarine. Mataluila. Ni coba tu a cauravou. Rau sa toso voleka sara ga yani. Ui. Lako yani rau vueti koya mai, rau vakadaberi koya. Tu na malumalumu i valailai. Na mai vakadaberi valailai, vaisulu katakata, kei dua na mena bilo ti katakata. Me vukei koya. Sa qai talanoataka o koya, o raica va, tukuna o koya, o raica na rarama ni lako yani boto ni wai. Boto ni wai. O qai vutu cake mai, qai cinava na kila, e? Io, na kila tiko na turaga. Io, me vuke kina, na ka kevaka me yalo ga me da understand taka, me da vulica na kena, na vanua e toso kina na kui. Right. Koya e dua na gaunisala era ni veivuke kina vakalevu, na kena vakarawarawataki na nodra vueti era wekada. Era yali mai. Abai, au sara ga, experience sara ga sa toka vei turaga ya, ra ni vei tiki na wekada ya. Io, dua noqu talelei mai na koro. Oi, mai. Na nona ciri mai ya, io. Ke a siga na vanua. Io. Ke ra laurai votu mamaca sara ga o Solevu mai Bua. Sa dina. Na vanua e muria mai na kui ya, sa lai voleka tale i Bua. I Bua. Io. Ia mai Tailevu sara ya? Io, mai Tailevu. Sa dina. Tukuna o koya kevaka me a siga na vanua. Ke raica sara o koya na valenilotu Katolika mai Solevu. Solevu mai Bua. Io. Sa dina. Na balavu ni vanua ciri mai. E, na vanua balavu sa ciri mai kina. Ia, o sara ga. Experience ga sa rawata ena vuku ni italanoa da mai rogoca ena siga vinaka nikua. Koya dua noqu talelei mai Bua, tauri tale ga koya, koya qori Solevu mai Bua. Koya dau siwa. Na turaga qo, ko ratou qai gole i wai, qai mani tavuki na nodratou waqa. Tavuki na nodratou waqa, ratou sa qai ciri tiko. Mai na korosi qo. Ratou sa ciri, ratou sa ciri, ratou sa ciri. Sa, o io koya se qai drotaka oti sara ga mai na watina e lewe ni Bua. O, se valavala ca tu. Se tu sara tu ga i vale na marama ya, se qai vica tu ga na macawa. Oi. Ratou sa lai tavuki tale i wai o ratou. O. Sa ciri tu ga o ratou, sa tukuna vaqo no ratou le tolu, ratou a dou tolu na container. Sa lai oti ya na container ya, sa lai oti vei ratou, no sa ratou a dou toka na itaba, sa tukuna o turaga ni Idia, kedatou sa na oti ke. Na container. Sega ni rawa. Container lailai, na container ni benisini. Na container ni benisini. Se very mama. A tukuna o koya, au sa, matai ni ka sa votu mai vua, nodratou vale, ka kece sa tukuna o koya, turaga, kerekere, se na noqu ivalavala ca kece, sa kere me sa na bokoci nikua. Vinaka vakalevu. E, sa, io, na yanuyanu e yawa. E yawa na yanuyanu. Dua ga na cakau toka vaqo, sa tukuna o ratou me ratou na saga, sa sega ni rawa, sa ratou malumalumu. Io. Sa balavu na nodratou ciri tiko. Na voleka na cakau tu kina ua. Sa na ua, na kena na dredre. Ni ratou sa dua toka na itaba. Na vakabula tiko yani vei noqu talai qo, na vakabula tiko yani na ka vinaka nikua. Vei talai yani ya. Vakabula tiko yani na ka vinaka nikua. Sa ciri tiko vaqo, qo, isa, sa na vovoleka sara toka yani mate o yau. Io. A lai, vinaka vakalevu turaga, ni qai kauti au yani, kevaka sa na oti noqu itavi vuravura qo, ni qai kauti au yani. Gauna sara ga me sa lai vovoleka tu kina mate. Sa lai curu sara tu ga ucu ni na wai. Sa qai vakasamataki na lewe ko ni tu. Aha, e mo na qalo. Qai qalo bula talai. O ratou karua. O ratou qalo bula kece. O, sa qai, karua, karua, monde, e? Karua, karua, motivate na lalai. Lalai. Sa lolo, o ratou dromole tu na rebuni. Vakabula tiko yani vei talai na nia, vinaka vakalevu sara sema voli tu mai. Ena ka vinaka ni ko sa na cava tale na kena dredre ga mo cegu. Ko na sa na Sa na vica ga na macawa. Sa na vica na macawa. Vica tale na gone oti ya. A qai kila koya e sega, e kevaka mo na luvu qo. O ili cala ni ko na lai. O yau mo bula ni koa. Dua tale kena gu. E yaco vakadua i vanua. Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesu vei kemuni tale mai ena siga ni mataka. Da vakavinavinaka na veitokoni vinaka ni Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Yau Mika Qalo Bula. Domoni. Gode.